En esta lección vamos a revisar las conjugaciones del pluscuamperfecto del subjuntivo. Como todos los tiempos verbales perfectos, se usa el verbo haber con las formas conjugadas, conjugated form of the verb haber, más el participio de pasado. Es un tiempo verbal compuesto. It's a compound verb tense, so it has two parts, el verbo haber y el participio de pasado. Se usa en el perfecto del subjuntivo del verbo haber en el pluscuamperfecto del subjuntivo. En las conjugaciones del verbo haber en el perfecto del subjuntivo tenemos hubiera, hubieras, hubiera, hubiéramos, hubierais, hubieran. So noten que hay un acento sobre la forma de nosotros, sobre la e antes de la terminación amos. Nota también que hay conjugaciones alternativas de haber en el imperfecto del subjuntivo. Tenemos hubiese, hubieses, hubiese, hubiésemos, hubieses y hubiesen. No se usan esas formas mucho, por eso no vamos a revisarlos mucho. Se usan a veces en España y la literatura, pero no mucho. Y vamos a continuar con algunos ejemplos. El verbo cantar, to sing. Tenemos las conjugaciones del imperfecto del subjuntivo más el participio de pasado del verbo cantar. So, hubiera contado, hubieras cantado, hubiera cantado, etc. So, recuerdan que para formar los participios de pasado de verbos que terminan AR, se quita la AR y se añaden las terminaciones A, D, O. Por eso tenemos cantado en todos los participios del pasado. Con el verbo saber, to know, hubiera sabido, hubiera sabido, hubiera sabido, hubiéramos sabido, hubiera sabido, hubieran sabido. Como es un verbo que termina en er, se forman los participios de pasado con las terminaciones de i, de, o. Es igual con todos los verbos regulares que terminan en er o los que terminan en ir también. Otro ejemplo con el verbo hacer, to do or to make. Hacer tiene un participio pasado irregular, hecho. So, hubiera hecho, hubieras hecho, hubiera hecho, hubiéramos hecho, hubieras hecho, hubieran hecho. En este ejemplo tenemos el verbo leer, to read. Hubiera leído, so noten que tiene un acento sobre la I de la terminación. Eso ocurre con todos los verbos que terminan en ER o IR que tiene vocal, vocal significa vowel, directamente antes de la terminación. So because there's an E directly in front of the ER, we need this accent over the I. So that will hold true for any verbs that end in ER or IR that are preceded by a vowel. So, hubiera leído, hubieras leído, hubiera leído, hubiéramos leído, hubieres leído y hubieran leído. Ahora vamos a revisar el pluscuamperfecto del subjuntivo en contexto con tres ejemplos en oraciones completas. So, número uno, te habría visitado si hubiera viajado a Madrid. So, I would have visited you if I had traveled to Madrid. So, tenemos el pluscuamperfecto del subjuntivo del verbo viajar en una clase con sí, con el condicional. Okay, número dos, tenemos no era verdad que mi primo ya hubiera salido. So, it wasn't true that my cousin had already left. Right, tenemos el pluscuamperfecto del subjuntivo del verbo salir en una clase nominal. Right, con la expresión no era verdad, lo que requiere el subjuntivo. Y número tres, ya había salido antes de que me hubieras llamado. So, I had already left before you called me. So, tenemos el pluscuamperfecto del subjuntivo del verbo llamar en una cláusula adjetiva. Right, so, después de la expresión antes de que, siempre se usa el subjuntivo. En este caso tenemos el
pluscuamperfecto del subjuntivo. So now you know how to do all the conjugations of the pluscuamperfecto del subjuntivo.